Taldok Romwi Hamya Wngwi Kwlaijak Longtharai ni Jamircharra Bisingtwi Kairam parani Khoroksa Sikli Koktisalo Koktwma Thumnai Bisingtwi Chubachu Sankha Sikli ni Buma. Kairam mani Bumi bobono phainai phailia baino amne bagang Koktwma zora Romwi lumui Kwlaijak Bwsajwkni kaham Sakham nairaknani bagwi gwerui nangmani suk rang puisa sugya nukhung wngma bai abohai mangplino kasoi phaiga Sakhamya Kwlaijak Bwsajwk Dosarani Tripura no abohai Koktwma zora Romwi Sakhamya nukmani bagwi paithago hasteni joto lokorong thani Chubachu Sankha borokno chubanani bagwi Sikli ni Buma. Chini chraino hamlina bagwi tam sanamaso. Amcharai hamnan bayo oi saijok pajok ya bijaja phili. Ai khele nai tonga musuk dia bilang bu soi san mara thandong. Tamro khai chalai jan no. Khu khai ja jago. Chrai Khoroksa. In Khoroksa se joto go. Au se taga ke. U bole. Haya saya tong khai ke khubot taka tang manya. Puisa bu ko re hinge ongo mular basaro mi tangnan bu. Ai ke ai ma tong ja phili. Porong masak tam dai ang kai sai ke haya muru go tong khai u bura ma sai tang ja phili. Longtharai ni shimi kironi Koktwma Chini Khorang